L'autre chant de la danse. Je viens de regarder dans tes yeux, ô vie. J'ai vu scintiller de l'or dans tes yeux nocturnes. Cette volupté a fait cesser les battements de mon cœur. J'ai vu une barque d'or scintiller sur des eaux nocturnes, un berceau doré qui enfonçait, tirait de l'eau et faisait signe. Tu jetais un regard vers mon pied fou de danse, un regard berceur, fondant, riant et interrogateur. 2 fois seulement de tes petites mains, tu remuas ta crécelle, et déjà mon pied se dandinait ivre de danse. Mes talons se cambraient, mes orteils écoutaient pour te comprendre. Le danseur ne porte-t-il pas son oreille dans ses orteils? C'est vers toi que j'ai sauté. Alors tu t'es reculé devant mon élan. Et c'est vers moi que sifflaient les languettes de tes cheveux fuyants et volants. D'un bond, je me suis reculée de toi et de tes serpents. Tu te dressais déjà à demi détourné, les yeux pleins de désir. Avec des regards louches, tu m'enseignais des voies détournées. Sur des voies détournées, mon pied apprend des ruses. Je te crains quand tu es près de moi. Je t'aime quand tu es loin de moi. Ta fuite m'attire. Tes recherches m'arrêtent. Je souffre. Mais pour toi, que ne souffrirais-je pas volontiers? Toi, dont la froideur allume, dont la haine séduit, dont la fuite attache, dont les moqueries émeuvent. Qui ne te haïrait pas, grande lieuse, enveloppeuse, séduisante, chercheuse qui trouve. Qui ne t'aimerait pas, innocente, impatiente, hâtive pécheresse aux vœux d'enfant? Où m'entraînes-tu maintenant? Enfant modèle, enfant mutin. Et te voilà qui me fuis de nouveau, doux étourdi, jeune ingrat. Je te suis en dansant, même sur une piste incertaine. Où es-tu? Donne-moi la main, ou bien un doigt seulement. Il y a là des cavernes et des fourrés. Nous allons nous égarer. Halte! Arrête-toi! Ne vois-tu pas voltiger des hiboux et des chauves-souris? Toi, hibou, qui tu es? Chauve-souris, tu veux me narguer? Où sommes-nous? C'est des chiens que tu as appris à hurler et à glapir. Aimablement, tu claquais devant moi de tes petites dents blanches. Tes yeux méchants pétillent vers moi à travers ta petite crinière bouclée. Quelle danse, par monts et par vaux! Je suis le chasseur. Veux-tu être mon chien ou mon chamois? À côté de moi maintenant. Et plus vite que cela, méchante sauteuse. Maintenant en haut. Et de l'autre côté. Malheur à moi. En sautant, je suis tombée moi-même. Ah! Regarde comme je suis étendue. Regarde, pétulante, comme j'implore ta grâce. J'aimerais bien suivre avec toi tes sentiers plus agréables, les sentiers de l'amour, à travers de silencieux buissons multicolores. Ou bien là-bas, ceux qui longent le lac, des poissons dorés y nagent et y dansent. Tu es fatigué maintenant? Il y a là-bas des brebis et des couchers de soleil. N'est-il pas beau de dormir quand les bergers jouent de la flûte? Tu es si fatigué? Je vais t'y porter. Laisse seulement flotter tes bras. As-tu peut-être soif? J'aurais bien quelque chose, mais ta bouche n'en veut pas. Oh, ce maudit serpent! Cette sorcière glissante, brusque et agile. Où t'es-tu fourré? Mais sur mon visage, je sens 2 marques de ta main, 2 taches rouges. Je suis vraiment fatiguée d'être toujours ton berger moutonnier. Sorcière, j'ai chanté pour toi jusqu'à présent. Maintenant, pour moi, tu dois crier. Tu dois danser, crier au rythme de mon fouet. Je n'ai pourtant pas oublié le fouet. Non.
Voilà ce que me répondit alors la vie en se bouchant ses délicates oreilles. Ô Zarathustra, ne claque donc pas si épouvantablement de ton fouet, tu le sais bien. Le bruit assassine les pensées, et voilà que me viennent de si tendres pensées. Nous sommes tous les deux de vrais propres à rien, de vrais fainéants. C'est par-delà le bien et mal que nous avons trouvé notre île et notre verte prairie. Nous les avons trouvés tout seuls à nous deux, c'est pourquoi il faut que nous nous aimions l'un l'autre. Et si même nous ne nous aimions pas du fond du cœur, faut-il donc s'en vouloir quand on ne s'aime pas du fond du cœur? Et que je t'aime souvent de trop, tu sais cela. Et la raison en est que si je suis jaloux de ta sagesse, ah, cette vieille folle sagesse, si ta sagesse se sauvait une fois de toi, hélas, vite mon amour lui aussi se sauverait de toi. Alors la vie regarda pensive derrière elle, et autour d'elle, et elle dit à voix basse, « Ô Zarathustra, tu ne m'es pas assez fidèle. Il s'en faut de beaucoup que tu ne m'aimes autant que tu le dis. Je sais que tu songes à me quitter bientôt. Il y a un vieux bourdon, lourd, très lourd. Il sonne la nuit là-haut, jusque dans ta caverne. Quand tu entends cette cloche sonner les heures à minuit, tu songes à me quitter entre 1 heure et minuit. Tu y songes, ô Zarathustra, je sais que tu veux bientôt m'abandonner. Oui, répondis-je en hésitant, mais tu le sais aussi. Et je lui dis quelque chose à l'oreille, en plein dans ses touffes de cheveux embrouillés, dans ses touffes jaunes et folles. Tu sais cela, Zarathustra? Personne ne sait cela. Et nous nous sommes regardés, nous avons jeté nos regards sur la verte prairie, où passait la fraîcheur du soir, et nous avons pleuré ensemble. Mais alors la vie m'était plus chère que ne m'a jamais été toute ma sagesse. Ainsi parlait Zarathustra. 1. Ô homme, prends garde. 2. Que dit minuit profond? 3. J'ai dormi, j'ai dormi. 4. D'un rêve profond je me suis éveillée. 5. Le monde est profond. 6. Et plus profond que ne pensait le jour. 7. Profonde est sa douleur. 8. La joie plus profonde que l'affliction. 9. La douleur dit passe et finit. 10. Mais toute joie veut l'éternité. 11. Veut la profonde éternité. 12.